Lieutenant General Adolphe Nshimirimana, bazinduka bamugandagura. Naramurondeye umunsi wose ndamubura. Hama ndahamagara abo bagendana, ndamubaza ati: "No, ari hehe?" Gushika we naramuhamagara akambwira ngo: "Reka ndakubarira," ngo: "Reka ndakubarira," ngo: "Reka ndakubarira," ngo: "Reka ndakubarira." Hama mu nyuma ndabona yuko bugira bwire, nca mpamagara abo bari kumwe ati: "Umbonera ari hehe?" Nca ndabwira ati: "Ntumubwire, reka nze." Nca ndagenda nsanga ari mw'irigara, abo bari kumwe bose bahaze urwagwa hagiye iwabo n'abantu. Hanyuma ndamuhamagara kuja ku ruhande, ndamubwira ivyo nagira ndamubwire. Hanyuma ndamubaza: "Mbeko mbona abandi bahaze wowe utanyoye, no kubera iki?" Aca nyishura ngo: "Bijya bitanywa mu gatondo, ngo bibaza ko mpfa kuborerwa." Uwo munsi nta nzoga yanyoye, nta nzoga ariko aranywa, abandi bose bari bahaze. Umwanya waheze yitaba telefone, aca dusanga aho twari twicaye muri iryo rigara, twari kumwe n'abantu benshi, abantu benshi. Aca tubwira ngo iyi telefone nayiheruka kera, ngo uyu muntu yaheruka kumpamagara, ngo twaheruka kuvugana ngo mu 93. Nagiye kubimenya mu nyuma rero, nagiye kumenya mu nyuma rero ndabibaji ntuzeye, ndabibwiwe na nyiricubahiro nyakwigendera nkuru nziza, ati: "Ryari rya mbere mu buzima bwanje bwose numva Adolphe ambwira ko hari telefone yamuteye amakenga." Arabimbarira, ahejeje kubimbarira ndamubwira ati: "Ivyo arabitwarira, twaje kwitaba iyo telefone." Kuri w'Imana, igenekerezo rya 2 Myandagaro umwaka w'2015, abarundi bari bazindutse baja guhimbaza Imana, hari abandi bobo bazindukiye kwitegurira gukora ishano. Abo nabo bahekuye Burundi. Hari mu gitondo c'umunsi w'Imana, igenekerezo rya 2 Myandagaro umwaka w'2015, mu Kamenge ahahoze Gare du Nord, imodoka yarimwo Lieutenant General Adolphe Nshimirimana yarashwe n'abari bitwaje ibigwanisho bikomakomeye, maze batwara ubuzima bw'uyu mugenerale n'abari bamucungiye umutekano. Igihe c'isaha 2:20 niho imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Hilux double cabine yarimwo abasirikare bafise ibikoho biremereye, za mitrailleuse, amarokete n'ama RPG-7, bambaye n'ibibafuka mu maso, yugara ibarabara rya RN1. Ico gihe imodoka ya Adolphe Nshimirimana yari igeze neza na neza mu mahwani y'ibarabara ryitiriwe 28 Munyonyo n'ibarabara ryitiriwe Umwami Mwambutsa. Iyi modoka yarimwo General Adolphe yashatse gukatira mu ibarabara rya RN1, ariko imodoka igihindukira yarashoye roketi ya mbere irayihusha. Adolphe nabo bari kumwe muri iyo modoka bacibaza ibyabaye, imodoka yarashwe roketi igira kabiri irayigema. Umudereva yahise apfa ako kanya, ariko Adolphe Nshimirimana yoba yahitanywe n'amasasu ya za mitrailleuse yakurikiye amaroketi yarashe iyo modoka. Uyu munsi agandagurwa, kuva mu gatondo ka kare ku mabarabara yitiriwe 28 Munyonyo n'ibarabara rya RN1 hari abasirikare bakomakomeye bari bigize nk'aho bariko baracunga umutekano, nk'uko byari bimenyerewe iyo hagira haca umutegetsi. Urupfu rwa General Adolphe Nshimirimana rwemejwe na Willy Nyamitwe, yari umuhanuzi mu bijanye na communication mu biro vy'umukuru w'igihugu, aho ku isaha 5:13 yatangaza ku rubuga rwa X ati: "Mpejeje kubura umuvukanyi Adolphe Nshimirimana, ntakiri mw'isi y'abazima." Adolphe Nshimirimana yari umugenerale yegereye Perezida Nkurunziza, ndetse bikavugwa ko yagize uruhara rudasanzwe mu iburabuzwa rya kudeta yo mu mwaka w'2015. Nubwo yabaye umukuru w'iperereza ry'u Burundi kuva mu mwaka w'2005 gushika mu mwaka w'2014, ntiyigeze aperereza ngo amenye mu by'ukuri abashaka kumuzimanganiriza ubuzima. Inyuma y'igandagurwa rya General Adolphe Nshimirimana, umuhisi Perezida Petero Nkurunziza yahojije abarundi na cane cane umuryango wiwe, anategeka ko mu gihe kitarenze indwi imwe abakoze ubwo bubisha boba bamenyekanye kandi bagashengezwa. Barundi, barundi kazi, imbere ya vyose twagomba tubanze tubasabe mudufashe dushimire Imana rugira vyose, yo itanga ubuzima kandi ari nayo yonyene ifise uburenganzira bwo kubusubirako. Kuri w'Imana, igenekerezo rya 2 Myandagaro umwaka w'2015, abarundi. Bari bazindutse baja guhimbaza Imana, hari abandi bobo bazindukiye kwitegurira gukora ishano. Abo nabo bahekuye Burundi. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi w'Imana, intwazangabo Lieutenant General Adolphe Nshimirimana yahitanywe n'ibisasu vy'abicanyi bamwe atakindi barota atari ukwamiza igihugu mu maganya no mu marira. Turahojeje umuryango wiwe, turahojeje kandi inzego z'igisirikare n'igipolisi bari basanzwe bakorana bafatanye mu nda, hamwe n'abo bahora bakorana mu biro by'umukuru w'igihugu. Uburundi burabuze umugabo w'ijunja n'ijambo, kuko Lieutenant General Adolphe Nshimirimana yari intwari koko. Yaritanze bidasanzwe mu gukora atiziganya kugira hatebe hashingwe inzego z'umutekano zihurikiyemo Abarundi bose Uburundi bufise uyu munsi. Turamusabiye ku Mana mushobora byose imwakire mu bwami bwayo, yongere ihe umutima wo kwihangana no kwigumya umuryango wiwe, tutibagiye inshuti, abagenzi n'abakunzi biwe aho bari hose. Tuboneyeho n'akaryo ko gusaba Imana ko yotuje imbere kugira abakoze ako kabi kabishe batabwe muri yompi, bongere bahanwe mu maguru masha. Barundi, Barundikazi, dusavye inzego z'umutekano ko mu kiringo kitarenze indwi imwe gusa abo babisha boba bamenyekanye, bafatwe kandi barengutswe imbere gutungana. Hageze kandi iminsi higaragaza ubwicanyi bugirirwa abantu bamwe bamwe kubera amabanga bajejwe, haba mu migambwe canke mu nzego z'igihugu. Turasavye Abarundi ngo bame barikanuye, babandanye bakomeza ya makomite y'umutekano ahurikiyemwo na bose, kugira ababisha bafise iyo migambi iburizwemwo kandi bafatwe bahanwe hisunze amategeko. Abarundi tubasavye kugendera ubwitonzi n'ubwira vyaranzwe nyakwigendera Lieutenant General Adolphe Nshimirimana, ntibagwe mu mitego yabo babisha ngo bahave baja mu byo kwihorahorana. Lieutenant General Adolphe Nshimirimana yari umugabo w'ijunja n'ijambo, agendana kandi agakundana na bose, atagutandukanya ubwoko, intara, amadini n'imigambwe. Dusavye rero ko abamukunda bose kandi bakunda igihugu cabibarutse wo kwirinda ako gasomborotso, ntihagire ujya ugwara uwundi, kuko abamugandaguye ari umutego bashaka gukoresha ngo Abarundi basubiranемwo. Turasubiye kandi gushima ingendo yaranze Abanyakamenge mu bihe biheze, kuko bagumye bigumije mu gihe abo mu makartier vyegeranye bariko baragumuka. Ni mugume mufatanye mu nda, mugendere impanuro z'umuvukanyi wanyu Lieutenant General Adolphe Nshimirimana mwahora mwamana aho mu Kamenge, akaba ariho yagandaguriwe. Nimbusukire mucoze abansi b'igihugu atakindi barota atari ukubacanishamwo. Ukunda Lieutenant General Adolphe Nshimirimana tumusabye kwigenza nkawe, agendere ubuntu, urukundo n'ubumwe, yirinde ishavu n'ihorihori, kuko Abarundi baremaze ngo ihorihori rihonye umuryango, kandi ngo ishavu rigira ngo icu wawe ntureke. Abarundi aho bari hose mu bitumba no mu makartier tubasabye gutekana no kubandanya bafatanye mu nda. Inzego z'igisirikare n'iz'igipolisi, kujya hari ikimenyetso c'umutwe w'intare kiri ku mwambaro ubaranga, bakoresha ubwenge, ubuhinga n'ubutwari bafise kugira ngo ikiringo dutanze ciyinga rimwe kirangire abo bicanyi batarafatwa. Barundi, Barundikazi, nk'uko ururirimbo ruhagiza igihugu cacu ruvuga ngo Imana yakuduhaye ikudutungire, twashaka. Kuremesha ababuze n'Abarundi bose yuko abagize iminsi bakora ubwo bwicanyi bugayitse n'abafise iyo migambi igayitse bagiye kuja ahabona. Twashaka kugabisha abantu bamaze iminsi bakora ubwo bubisha n'abagifise iyo migambi babihagarike mu maguru masha, atari uko Imana igiye kubagaragaza bicuze. Burakeye tuwarabe, Imana yo mu ijuru niyo cabona. Turangije dusubira gusabira ku Mana ushobora byose nyakwigendera Adolphe Nshimirimana, inshuti akaba n'umugenzi w'igihugu n'Abarundi, ngo imwakire mu bwami bwayo. Imana nihangaze Uburundi n'Abarundi. Murakoze. Inyuma yo kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza bikanka, umutekano mu Burundi watangiye kutifata neza, kubera ko uretse Adolphe Nshimirimana hari n'abandi bakurikiye. Duhereye kuri Jean Bikomagu, uyu niwe yari chef d'état major igihe président Ndadaye yagandagurwa, ndetse bikaba byaravuzwe ko yoba yaragize uruhara mw'igandagurwa rya président Ndadaye. Uyu nawe rero yahavuye agandagurwa ku igenekerezo rya 15 Myandagaro uwo mwaka w'2015, indwi 2 gusa inyuma y'igandagurwa rya Adolphe Nshimirimana. Jean Bikomagu yaravuye kuri Messe des Officiers, umuntu ari kuri moto yari yitwaje inkoho yaramukurikiye aramurasa, maze acikanira mu bitaro Bumereke biri mu gisagara ca Bujumbura. Mu mwaka wakurikiye w'2016 naho hagandaguwe intwazangabo zitari nke, uhereye kuri Colonel Darius Ikurakure yishwe ku igenekerezo rya 22 Ntwarante w'umwaka w'2016. Uyu musirikare niwe yari commandant wa bataillon génie de combat yo kumuzinda. Nawe yarashwe n'umuntu atigeze amenyekana igihe Darius Ikurakure yari mu nyubakwa za état major général kuri uyo munsi wa 22 Ntwarante. Kuri uyo munsi nyene, uyundi musirikare, Major Didier Muhimpundu, yari cegera c'uwurongoye service z'amagara y'abantu muri état major général, nawe yarasiwe mu gisagara ca Bujumbura aho yarateramiye mu kabare. Saba gusa, hari n'abandi bagandaguwe muri uwo mwaka, harimo na Général de Brigade Atanaze Kararuza, yari umuhanuzi mukuru mu biro vy'icegera c'umukuru w'igihugu mu bijanye n'umutekano. Tugarutse ku rupfu rwa Adolphe Nshimirimana, hari abavuga ko rushobora kuba rwari rwateguwe, kubera ko yoba yarakurikiwe kuva muhiriwe mu Kigobe gushika mu Kamenge aho yagandaguriwe. Uyu mujenerali kandi hari telefone yitavye yamuteye amakenga umunsi umwe imbere yuko yicwa. Ibi vyashikirijwe na Gervais Ndirakobuca, arongoye Inama Nkenguzamateka y'uno munsi. Lieutenant General Adolphe Nshimirimana twabanye neza na neza tumaze gushika ngaha mu gihugu. Ico nibuka nuko turiko turagwanira Imakamba, yarigeze kuducako turi Makamba. Ico gihe ariko araja i Tanzania, kandi dufise ibibazo bitoroshe. Turamubwira ibibazo dufise, aravyumviriza, mu nyuma atubwira ati: "Vyose bizotora inyishu. Nico gituma ngiye ngana i Tanzania, ngiye kubaza igituma turi mu ngorane zingana uko." Mu nyuma yasubiye kuza ansanga i Kongo, naho nyine ntivyari vyoroshe. Ico gihe yaraje aje imbere, twari turiko turitegurira kwakira uwararongoye umuhari CNDD-FDD, nyakwigendera Perezida Petero Nkurunziza. Araza dusangayo aho bita Ibubwari, asanga hari ibibazo naho nyine bitari vyoroshe. Ariko aho hose yagenda aturemesha. Muze kuntahura ugituma ndiko ndahera aho hose, ari aho ngomba kuva ngana. Mu nyuma tumaze gushika ngaha mu gihugu, yaragize uruhara rukomeye, na cane cane mu gutora abantu baja mu rwego rwo kwivuna abansi n'urwego rw'umutekano. Je ndibuka bavuze ngo ngiye mu rwego rw'umutekano, ni umuntu twakunda gusangira icupa cane, twarateramana kenshi. Mu bantu twagendanye mbere mu ishamba, niwe muntu twateramana kenshi. Ico gihe ndagenda ndamwegera, ndamubaza ati: "Mwabonye neza na neza vy'ukuri ko jewe aho nkwiye kuja ari mu gipolisi kwitwaza inembo?" Aranyitegereza, acambarira ngo je nibaza ko nyotewe cane, ngo nibaguhe irindi cupa uburanywa. Turanywa, turanywa. Mu nyuma hajya hageze gutaha nka saa 3 y'ijoro, aca agaruka kuri ca kibazo. Nzi ko twavyibagiye vyose vyaheze. Aca ngo mbe burya ngo ubwa mbere wavuze ngo bagusize mu gipolisi kwitwaza inembo. Aca mbarira ngo simwe mwize amashuri, ngo rega hariya hakora yabize, ngo nimugende hariya nyene. Hanyuma mu nyuma tumaze kwinjira muri izo nzego, ndibuka je nabaye umuyobozi mwishikira wiwe kabiri mu 2007. Narabaye son chef de cabinet, mpereza remise umuntu. Mu 2012 nsubira gutora ya remise nahaye umuntu, arayinsubiza, nongera kuba umuyobozi mwishikira iwiwe. Ico ndamwibukirako cane rero ni ikihe? Ni umuntu yari umunyamahoro, ni umuntu inyishu ziwe yamana inyishu imisi yose. Ugiye kumutura ikibazo, ni hamwe na niho ngire ngaruke hamwe na hera bwa mbere. Ugiye kumutura ikibazo, yarakumviriza, uhejeje kuvuga agaca kuzimana, mugaca mwisangirira urwagwa, ugaca ugira ngo yavyibagiye, ngo yabihevye. Mu nyuma harya mugira mutahe, agaca bigarukako, agaca gutoza inyishu, agaca kubwira ati: "Genda ugire uku, ugire uku, ugire uku, ugire uku." Kandi umwumviye ukabigira uko, inyishu mwaba mwahuye. Ikindi rero, ingabirano yari afise yisangije, kandi nibaza ko atari iya bose. Adolphe ntuzi umubwira ivy'amoko, ntuhirahire uze umubwira ivy'amoko. Ni témoignage turiko turatanga ngaha. Iwiwe ikintu c'amacakubiri, yaba ay'ubwoko, yaba ay'intara, yaba ay'amadini, ivyo ntubimushireko. Abantu imbere yiwe bose bari abantu, bose barangana. Kandi uje kumutura ikibazo, bimwe bimwe vyeze biriko bitera bihera. Ejo bundi bavuga ngo kanaka n'igipinga. Iwiwe nta muntu n'umwe yatinya ngo ni igipinga, ngo ntamwegera. Yaramuhamagara ati: "Ngwino tuvugane," bakavugana, kandi yahava amwumvishije ibitari bike, ibitari bike. Yarafise ingabirano zidasanzwe. Je sindabahisha ngaha, nimba hariho ico ngirako no mu kazi nkora uno munsi, ndafise ivyo navomye muri Lieutenant General Adolphe Nshimirimana. Ico rero notanga rero nk'ubuhamya, ico iragiye yadusigiye, ni iryo rage ry'uko twese twokwiyumvanamwo nk'Abarundi, tukiyumvanamwo nk'abavukana, kandi tukamenya yuko iki gihugu nimba uno munsi kiri aho kigeze uno munsi, kirafise abakiguze. Ngarutse rero ku bya Lieutenant General Adolphe Nshimirimana, bazinduka bamugandagura, naramurondeye umunsi wose ndamubura. Hama ndahamagara abo bagendana, ndamubaza ati: "No, ari hehe?" Gushika we naramuhamagara akambwira ngo: "Reka ndakubarira," ngo: "Reka ndakubarira," ngo: "Reka ndakubarira," ngo: "Reka ndakubarira." Hama mu nyuma ndabona yuko bugira bwire, nca mpamagara abo bari kumwe ati: "Umbonera ari hehe?" Nca ndabwira ati: "Ntumubwire, reka nze." Nca ndagenda, nsanga ari mw'irigara, abo bari kumwe bose bahaze urwagwa, hagiye wabona abantu. Hanyuma ndamuhamagara, tuja ku ruhande, ndamubwira ivyo nagira ndamubwire. Hanyuma ndamubaza: "Mbe ko mbona abandi bahaze wowe utanyoye, ni ukubera iki?" Aca nyishura ngo bijya bitanywa mu gatondo, ngo bibaza ko mpfa kuborerwa. Uwo munsi nta nzoga yanyoye, nta nzoga ariko aranywa, abandi bose bari bahaze. Umwanya waheze yitaba telefone, aca dusanga aho twari twicaye muri iryo rigara, twari kumwe n'abantu benshi, abantu benshi. Aca tubwira ngo iyi telefone nayiheruka kera, ngo uyu muntu yaheruka kumpamagara, ngo twaheruka kuvugana ngo mu 93. Nagiye kubimenya mu nyuma rero, ndabibaji ntuzeye, ndabibwiwe na nyiricubahiro nyakwigendera nkuru nziza, ati ryari rya mbere mu buzima bwanje bwose numva Adolphe ambwira ko hari telefone yamuteye amakenga. Arabimbarira, ahejeje kubimbarira aramubwira ati ivyo arabitwarira, natwe kwitaba iyo telefone. Abansi rero, abansi b'intsinzi y'u Burundi bariho, mugabo igikomeye n'ikihe? Nuko twese tugumana dufatanye mu nda kugira abo bansi tubagwanirize hamwe. Ninde none mu by'ukuri yagandaguye Adolphe Nshimirimana? Imyaka 11 irarangiye abagandaguye umujenerale bataramenyekana. Nubwo hafashwe abaketse gukora iki caha, ubutungane ntibwigeze bwerekana ibyemezo ntabanduka vyerekana abegwa n'ubu bubisha, maze bagakubitwa intahe mu gahanga. Wakoze kubana nanje muri iyi video. Fyonda like, subscribe canke follow, hanyuma dusubire mu bindi biganiro.